cartulina. Pà fà una cartulina ti ci vole i fogli da disegnu di parechji culori, i forbici, l'incolla. Piega ogni fogliu in dui. Traccia i cuntorni di a manu annant'à ogni fogliu. Taglia u disegnu. Attenti à seguità i cuntorni. Eccu, avà metti l'incolla annant'à ogni ditu è dinò annant'à u palmu di una di e mani. Appiccicala annant'à un fogliu sceltu da fà a cartulina. Taglia l'altre mani di listessu modu. Appiccicane un antru da l'altru latu di a cartulina. Disegna un curicellu. Taglialu è appiccicalu indrentu à a cartulina da dicurà. Avà, tocca à tè!